Ас ван камера латела ара, иза ас хӀинца довзийтар ду шуна, хӀунда аьлча Муслим ша дина долу къамелехьа, Муслимс дина долча кхузахь цо бохуш долчу хӀуманна тӀехьа, цхьацца долу хӀуманаша, хӀокхо луш йолу цхьацца йолу оценкаша, хӀокхуьнан мнение санна рассматривать ю аса, а хӀокхо билгалъяьхна йолу хронологи, фактура, иза как данность, иштта дара аьлла, иштта хилар дац. А цигахь волу цхьацца вай кхетам, вай кхетамехь вай и муха трактовать до, хӀора стага шен кхетамехь ша шен оцуьнан оценка яла бакъо ю. Цо еллачу оценкашна реза вац со, а вуьшта хӀокхо мел дийцина долу хӀума аса къобалдеш ду, хӀунда аьлча иштта хилла долу ду. И тӀечӀагӀдо аса. Ткъа хӀинца хаттар, ас и сан хаттар далли аша охьахаийтар, Муслим. Муслим, цигара а мегаш ду, сан хьоьга цхьа хаттар ду. ХӀинца ахь дина долчу къамелехьа, ой, и нохчийн моллас беш болу хьехам ма бац ахь вайн биниг, баций? Ас дечуьнга ма хьажа, ас дийриг ма де, ас бохург де бохург ма даций и, даций? ХӀинца ахь и аьлларг ю, ас хӀокху масийттаза аьлла, Ахьмада ма-алларе, сайн болу кхетам ма буй ас буьйцуш берг. И сайн хӀинца ас ма-алларе, сайн бакъо ю, сайн дагара хоуьйтуш ду, но хӀинца ас мел бохург хьарий бай, бакъ а дац, и ас ца боху шуна. Не, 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 сан хаттар иштта дац, сан хаттар ас и молла, нохчийн молла хӀунда хьахара, ас бохург де, ас дийриг ма де бохург долчу, сан хӀинца ахь дина долчу къамел тӀехьа, оцу 2002-чу шарахь, хьо къахьегна саг ву, хьо гӀуллакхахь, дуьххьара дечу къамелехьа, суна билгалдаьллиг хӀун ду, къахьегна, хьо юкъахь лела а лелла, са а гаттина, тахана хӀара гӀуллакх дӀатесна Ӏаш вац хьо, бала а, сингаттам а болуш, цхьанхьа кеман тӀера кеман тӀе а хууш хьавеана ма вуй хьо, геннара цхьа некъ бахьаш дац. ТӀаккха хӀинца хьо, хӀинца хӀокху вай арабаьккхинчу некъа тӀехь, оцу айхьа билгалдаьккхина долу хьайн кхетамехь, айхьа къобалдеш долчу низам тӀе а тевжина, кху тӀехь къахьега реза вуй хьо? ЧӀогӀа. Алхьамдулиллах, сан хаттар и дӀаделла шу. Цхьаъ. ХӀинца вай долуш долчу хьолехьа, суна вайна довзийта лууш дерг хӀун ду? Оцу вай и ГКО, Меджлис Шурай Чарии, хӀинца тахана ГКД ю иза, цу тӀехь вай болх беш хьадогӀуш долу, вай оцу тӀе нах, оцу тӀе кхойкху, ну, с 2008 года вай саррале депутаташка, вай оцу низам тӀе дерзийта бохуш таханлерчу дийне хьадаьхкина ду вай, и бух лара а бина вай тахана. ХӀинца тахана функционировать деш йолу структура государственная вай переименовать в 2014 году, кхин цунах гӀуллакх ца хилча, цӀахь берш а вай амирш, Хьусайн Гакаев, уьш цхьа низаме арабойтуш хенахь, вай вешан болх саца а бина, юха цаьрга доккха къамел дӀадахьийтар, хӀинца низам 2002-чу шарахь хилча низам тӀе. Вай хилла болу берриге а бала хӀинца хӀокху ма баххари, хӀара вайн юкъахь болуш болу берриге а ца кхетамаш, вай оцу низам тӀе дӀадовларо юкъадаьккхина хӀума ду вайн. Тахана Закаевца барт бан оьшуш бац. Абдуллица тхоьца барт бан оьшуш бац. Вай барт вай юьйцуш ерг пачхьалкх елахь, вай оцу вай пачхьалкх низам тӀе дерзар вай бен, хӀара вайн юкъахь болу цакхетам дӀабоккхур бац. ТӀаккха оцу вай низам тӀе дерзийта, хӀинца тхоьгахьа йолу агӀо, тхо новкъарло елахь, вай оцу пачхьалкх низам тӀе шу дерзийта, вай къам тӀе дерзийта, иза оцу пачхьалкх низам тӀе бирзина болчу нехан цхьана совещанехь, цхьана гуламехь къасто йиш йолуш ду иза. Цхьана цхьаммо хаттар делла соьга, хьан и ГКД распустить ян йиш юй, яц, хьо оцу ГКД хьо хийца йиш юй, ю. Вот и ду коьртаниг. Тахана вай цхьана персоналех доьзна долу хӀума, хӀокху ма баххари, вай иза дӀадаккха йиш йолуш ду. Вай оцунах тасаделла дац. Вай берриге а тахана вайн юкъахь лелаш мел болу ура, муха дара, Ӏарбойн маттахь, гӀуртал, гӀурт дара иза? ГӀуртал, Ӏалал гӀурт. ХӀара берриге а вай оцу низам тӀе ца дерзар, оцо хьабахьаш бора дац. Тахана вайга долчу агӀорахь, со кхеташ ву, сон массеран а оцан шен-шен кхетам бу, шен-шен хаа луург ду, довза дезарг ду. Амма вай таханлерчу дийне хьадалийна хӀинца, хӀара бохуш долу низам ду иза. Хала делахь, вон делахь, муха делахь, таханлерчу дийне оха и низам а хьадалийна. ХӀинцачул тӀаьхьа цигахь гӀалаташ хила мега, цхьацца кхачамбацарш хилла хила мега. Массо а хӀума нисделла, Ӏаш делахьара, вай вешан ДегӀастан чохь вешан маьрша бусалба пачхьалкхехь дехаш дара. Уьш нисдуш дац, вай тӀам тӀехь лаьтташ ду, тахана вай доьхна лелаш ду. ХӀокху вай лелаш долу хьал, хӀокху тахана вайн долчу хьоле хьаьжжина бахьанаш лелийна вай хӀара хада ца хадийта, хӀара дӀа ца дерзийта. Амма тахана и бух вайн тӀедерза, вайн барт бан, вайн цхьаьна дӀагӀотта, и вай бух болуш бу-кх Дала мукъ лахь. Важный долу де, жоп далийталахьана, хьажалахьана. Ас хӀинца элира, тӀехьа цхьаболу хаттар дира, и низам дийцахь, и низам хӀун ду аьлча, ас и элира, иштта вай и низам, и пункташ хӀинца ма йийцийташ аьлла, иштта оцу хӀуманна тӀехь барт хилла болу цкъа нах хьа а гулбина, тӀаккха дийцийташ аьлла, хӀунда аьлла дара ас хӀинца бахьана дала догӀу. Кхуза хьавали къамелаш ду даьржина. Может быть, хӀинца ас иштта вежаршка дийцинера, со цига веача хӀара хӀума юкъадина валла аьлла. Ткъа иштта уже къамелаш ду кхузахь даьржина, что иштта и хӀума а дина, хьо легализовать веш, коьрте хьалаваккха гӀерташ, иштта шен сговор ю цигахь дӀайоьдуш аьлла, иштта къамел ду деш. Цундела и хӀума ца дийцита, эцунна и жоп ца луш, иштта Ӏад Ӏийра со. ХӀинца ас ала ма аьлла, аша мел бина болу болх суна бовзуш бу аша хьадийца. Ну, хӀинца ас и къобал беш балхьара, ахь хӀинца соьга хаттар ма делли, хьо кийча ву аьлча, тӀаккха логически шуна юххехь хиъна Ӏан везаш ма вуй со. Ткъа со цигахь юххехь хиъна Ӏаш ца хилча, значит, сан кхетамехь цунца цхьа хӀума догӀуш дац-кх аьлла, иштта кхетам бу сан. ТӀаккха цундела ас и бохург хӀун дара, цкъа и низам тӀелоцуш болу нах вахьа а хевшина, хӀинца кхетам буй, хьажал, хӀара цхьатера дуй, хӀара хӀинца нийса кхеттий вай, или хӀара кхетам цхьаъ буй вай аьлча, иштта дийцийта бохург дара сайн. А хӀинца ахь и иштта аьлча, ас баккъал боху хьуна, ахӀа, хӀара хилла-кх, хӀара юхане кхузахь Меджлис шура а йина, Закаев Ахьмад хӀинца Меджлис шура санна хьалха ваккха гӀерташ йина сговор ю аьлла, и цӀе ю хьуна хир йолуш. И цундела ма дийцина аьлла, и дара. Ма дийца, ма дийца, дийца ма ца боху цундела. Со ву и дуьйцуш. И низам, и мичара хьадогӀуш ду, и хӀунда хьадогӀуш ду, дуьйцуш. Со ву, со легитимный ву, иншааллах, Дала мукъ лахь. Тахана хӀокху вай пачхьалкхан низамехь лаьтташ долчу хӀуманна цхьана тобано хьалха а теттина, бусалба дине диллича, вай оцу конституци тӀе тевжаш, вай къоман юкъахь хилла болу, 2004 шарахь хилла болу оцу барт тӀе тевжаш, вай легитимный ду тахана. Вай легитимный дацахьара, тахана хӀокху дуьненан юкъахь, дуьненан хьалха лелаш долчу низамашца вай болх бийр бацара, вай и болх балур бацара. ТӀаккха вай иза, вай пачхьалкх хилар шеконе хӀоттар ду иза, тахана хӀара орган легитимный яц боху. ХӀара орган легитимный ю. Ну, со хӀокху меттера хийца йиш йолуш ву, муьлххачу хенахь. Ну, хӀара орган легитимный ю, хӀара орган легитимный йолу дела, хӀокхуьнан куьйгаллехь, урхаллехь тахана со нисвелла дела, со легитимный ву. Со тахана цхьаммо хӀинца хӀара хӀума шеконе хӀоттадан, ас иза тӀе ца лоцу, и шеконе хӀоттадеш хилар, хӀара питана дӀадаржар. ТӀаккха хӀинца хӀокхо дина долчу къамелан хьокъехь, со эмир меджлисах вац, ас баьлла, со эмир вац, со султан вац, со падишах вац. Иншааллах, Дала мукъ лахь, уьш вай хир а бац. Вай Ӏадат тӀехь бусалба дино вайна дихкина дац, вай гуттара лараме дерг хӀун хилла, оьрсийн маттахь аьлча, первый среди равных. Цхьана могӀара болчу нахана юкъера тхьамда, оцу наха хоржуш волу тхьамда. Социальное равенство. Иза массо а хенахь хилла ду, суна хьахетарехь, вай пачхьалкхан кхолламехь, пачхьалкхан низамехь и принцип вай ларъян езаш ю, и хила езаш ю. Амма хӀинца и хӀумаш цхьа уточнять дара, иза тӀаьхьа тӀейогӀучу заманахь вай наха нисдийр долуш, вай къомо нисдийр долуш, аша нисдан дезаш хӀума ду, шу кегийрхой. Тхан декхар таханлерчу дийнахь, хӀара вай хьабеана болу некъ, хӀара чекхбаккхар. ХӀара дуьнене къобал а байтина, и вай пачхьалкх маьрша а яьккхина, и къомана и шен бакъо юхаерзаяр. Изза бен кхин Ӏалашо яц вай, Дала мукъ лахь. Цундела тахана хӀинца ахь аьлла долчу хаттарна бан аса, хӀара, аса яхана хӀокхаьрга дӀаделларий кехат, хӀинца ахь бохуш йолу процесс, иза уже хилла е, хьалхара гӀуллакх цу тӀехь яьккхина. Ну, оцу белхан неӀарш йиллина ю. Вай тӀелаьцна йолу Швецехь, кхуззигахь вай тӀелаьцна йолу меморандум, круглый стол, иштта декъашхой хьа а гулбелла, кхузахь представленный организацеш, масса организаци яра, оцу наха хьалха вай цӀахь долчу хенахь, вай цӀахь муха хаьржира, цу юкъа бахийтарш муьлш бара, меджлис юкъа бахарш муьлш бара. Оцу гӀуллакх тӀехь къахьоьгуш болу нах бара, барий? Ас цӀераш яха там. Ну, царах цхьаъ ву со, со кхуза аренца хиллехь а, амма цара со оцу шайн ГТВ, оцу ГТО комитет юкъехь, цхьаъ со вара, йиъ бен комитет яцара, оцу йоьалгӀачу комитет куьйгалхо вара со, цара хӀоттийна, цӀахь болчара хӀоттийна. Оцу юкъе бохуш болчу вежарша вара. ТӀаккха цундела вай тахана хӀара хьабахьаш болу болх а, хьадахьаш долу некъ а оцунна тӀе а тевжаш хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха вай тахана и Швецехь, и хилла круглый стол хиллачу хенахь, вай хӀун дира? Вай хӀора организаци, хӀорш муха баьхкира оцу юкъе? ХӀорш 2004 шарахь со и хаттар дара, хӀун дара аьлча, кхечарна цхьа масаллина, вай дуьйцуш дерг цхьаъ делахь а, вай деш дерг а, вай дуьйцуш долчуьнца да дезаш ма ду иза. ХӀокхаьрга вай цигахь хӀоттийна хаттар хӀетахь бен дуьххьара бен тхо гӀуш кхетта дац хьуна, дина дац хьуна. ХӀинца вай ма диццара, и гӀуллакх охьа а диллина, юкъа а диллина, и дийцар массо а стаг цига хьа а кхайкхина. ХӀокху 2002-чу шарахь чохь долуш долчу низам тӀе боху бахьана карийбе вай кхин некъ бац, кхин бух бац, хьадахьара шу, хӀокху тӀе дерзийтахьара аьлла. Кхуза хьабаьхкина болу наха иштта юкъабалийна декъашхой бу тахана. ГК, вай ГК олу вай цунах, хӀинца ГКД ю иза, цуьнан йолуш йолу цӀе ю вай яьккхина йиш. Оцу юкъахь болу наха иштта юкъабалийна нах бу. Цигахь муьлш бу? ХӀокхеран маршонан тобанна юкъера нах бу цигахь. Ассамблея, хӀун яхьа дина, чеченского Европы, цу юкъера векалш бу цигахь. ТӀаккха къаной кхеташо юкъера тахана активно гӀуллакх тӀехь лелаш болу нах бу, уьш бу. ТӀаккха молодёжная организация юкъера, кегийрхой, нохчий, хӀун яхьа дина, партия, движение аьлла, цу юкъера векалш бу. И къобал йина йолу, и 2002-чу шарахь хилла долу низам къобал деш йолу организацеш юкъера хьабалийна векалш бу тахана цу юкъахь. ТӀаккха вай тахана хӀун дан деза вай, хӀун суна хӀун хета? Юха а хӀинца и вай коьртачу декъехь, и низам къобал деш болу нах, хӀара тхан тоба ю, я тхан векалш бу, барт маршо, масс стаг, цигахь кхоъ-виъ стаг. Оха хӀара нах оцу юкъе бохкуьйтуш бу, делегировать беш бу. Я тхуна хӀинца тхо юкъадаьхкина, тхо юкъахь болу векалш, тхуна уьш муьлш бу хаа лаьа. Нагахь санна тхо оцу юкъахь болчу декъашхошна юкъахь хӀокху вай пачхьалкхан низамца, маршонан новкъаца догӀуш доцуш, тӀаьхьа цхьа хӀума долуш нах белахь, церан бакъо ю, хаттар а хӀоттийна, и саг хӀокху юкъахь тхуна ца го, хӀокху юкъера дӀаваккха. ТӀаккха юкъабаьхкинчу нехан бакъо ю, тхуна хӀокху урхаллин куьйгалхо, тхуна и ца мега, тхуна и ца го, тхуна хӀара кхожа а диллина, юкъа а диллина, дийцаре а диллина, и стаг хийца лаьа, хӀара дӀа а ваьккхина, хӀокху юкъера кхин стаг хӀотто лаьа. Иштта вай дерриге а цхьа технически вай бан йиш йолуш, вай иштта цхьа вешан болх тӀехь нисдан йиш йолуш хӀуманаш ду уьш. Коьртаниг вай къам хилар цхьа билгал ма даккхара. Къоман бен пачхьалкх кхоллалуш яц. ТӀаккха оцу къомо и пачхьалкх кхоьллина хилар. ТӀаккха и тахана оцу къоман пачхьалкха вайна тӀедеанчу харцоно, ницкъало и йохийна хилар. ТӀаккха и зӀе ларъяр. И зӀе ларъяр вайна хӀунда оьшуш ду, и вай пачхьалкх хилар зӀе ларъяр хӀунда оьшуш ду? Дуьненан агӀорхьа долу хӀума вай хьалаьцча, вай 57 пачхьалкхо, ас хьалха аьлла ду иза, 57 пачхьалкхо вай и низам ду, вай коьрта пачхьалкх низам, и къобал дина. 57 государств ОБСЕ-но церан протокол тӀехь зафиксировано ду, что выборы в 97-м году прошли на основании Конституции, вай специально подчёркнуто билгалдаьккхина ду, 92-го года. То есть и вай независимость, вай суверенитет, вай пачхьалкх цхьаъ и ду. ШолгӀаниг вай хӀунда лардан дезаш ду? Вай оцунах болу кхетам бу суна шуна, шу со ларван гӀерташ дац. Я суна юххехь болу накъостий ларбай бохуш дац вай. Вай ларъе бохуш ерг оцу вешан пачхьалкх истори, и цунна вайн кханенна вайн карон долу хӀума. ХӀинца цхьаъ и ду вай лардан дезаш дерг. ХӀара вай, хӀара структура, хӀара низам, 2002-чу шарахь долу низам вай лардича, вай лардеш дерг. Цхьаъ и ду 57 государств, которые признали наше государство. Цул совнах вай цхьа дипломатический агӀорхьа билгал а даьккхина, вайца признание йина, вай къобал а дина лаьтташ, уггар боьхачарах воккха вай мостагӀа Россия ю. Договор о мире подписанный Масхадовым и Ельциным. Ас селхана элира, тахана хӀинца и договор мел дукха хан яьлла оцу юкъе елан, мел дукха хан, ткъе масийтта шо делла оцу юкъе. 25 шо делла оцу юкъе. Тахана хӀинца цхьа бутт хьалха ООН-о шайн сайт тӀе хьалаоьллина, ингалс маттахь а договор. Оцу тӀехь лаьтташ ду иза. ТӀаккха вай и хьалхара тӀом дӀабаьлча, вай гӀазкхашна предъявить йина контрибуци ю. Цара принять йина лаьтташ 169 с чем-то миллиард долларов за первую войну ущерб, который они нанесли. И документаш вай правительствоно, вай пачхьалкх урхалле, вай пачхьалкх куьйгалхоша куьг яздина, Лебедь, Черномырдин, Яндарбиев, Закаев. Оха подписать дина лаьтташ и договор ду Россица царна тӀе а лаьцна, и вайна дӀайолаелла йолу финансирование цара йийр ю аьлларг, оцу документ тӀе тевжина. Единственное, договориться динарг хӀун дара, что это будет выплачиваться не как контрибуция, не как репарация, а как восстановление и возмещение материального ущерба нанесённого. И термин йоцург, остальное всё это есть. Уьш массо а хӀума вай зафиксировать дина ду. Таханлерчу дийнахь вай Гааге чу делла дов ду. Суна чӀогӀа важный момент ю иза. Вай история оццул вай бина болчу тӀемашна, оцу юккъехь церан мах хадийна, вай ГААГе дуьненан юкъара кхеле чуделла документаш ду, хӀокху вешан пачхьалкхан цӀарах чуделла ду вайша. Оцу юххехь правозащитная организация Сайд-Эмина аьлла, и вай юххе тохара, и царна и дӀа тӀе ца лаца цхьа а бахьана ца дина дуй. А Сайд-Эмин вице-премьер правительства ву, хӀара вице-премьер правительства, хӀокхаьрга а вай чу а дахьийтина, дӀаделла, вай пачхьалкхан цӀарах дӀаделла, и дов ду вай цу чохь деш. ТӀаккха тахана вай кхечу хӀуманна тӀе кхийдар, вай хӀара вешан пачхьалкхан бух тӀера дӀа а девлла, тахана съезд боху вай хӀинца, Селхана аша дина долуш къамел, со вистхила мегий? Хан. А, всё, так. Можно, можно. Со ас чекхдаккхал со. ХӀинца вай оцу съездехь, гуламехь вай дан деза бохуш дерг дуй хӀинца? Цхьа структура кхолла еза, вай къам представлять. Иза исключительно доккха гӀалат хир ду цунах. Иза, и цигахь хӀинца цкъа делахь, нохчийн къоман съезд аьлла цуьнан цӀе тохар, и нохчийн къоман съезд дискредитировать дар дуй, тахана вайна дуьйцуш ду са, вай ма дуй хӀинца, яхьъи, ас со цига дакъа лоцур ду аьлла, ас со цига вогӀур ву аьлла. Но вай иштта дахь, иза дискредитация цунах, съезд хуьлийла дац. ХӀунда аьлча хӀокху Европехь бехаш болу наха, церан векалш бен цига бахка йиш ца хилча, цунах народный, национальный съезд ца хуьлу цунах. Ну, цхьацца кхин цӀе а тоьхна цигахь форум ян мегар ду, оцу форумехь вай дакъа лаца а мегар ду аьлла хета суна, ну, иза вай дагадойла хӀума дийр ду вай цу тӀехь. Ну, тахана хӀокху вай пачхьалкхан бух тӀера дӀа а девлла, организация, съездехь хоржуш ерг, форумехь хоржуш берш а, пачхьалкхан структура форумехь хоржуш яц. Пачхьалкхан структура съездехь хоржуш яц. Пачхьалкхан структура, иза оцу пачхьалкхан низам тӀехь вай хьалаеана йолу зӀе ю, 91-м году вай харжамаш а бина, вай Ӏедал дӀахӀоьттинчу хенахь, дуьйна дӀа, и хьайогӀуш йолу цхьа низам тӀехь вай хьалаеана йолу зӀе ю, 91-м году вай харжамаш а бина, вай Ӏедал дӀахӀоьттинчу хенахь, дуьйна дӀа, и хьайогӀуш йолу зӀе хада а ца еш, ларъе езаш ю пачхьалкхан урхалла. И ду вай тахана диниг. И тахана вай хӀокху дийне хьакхачийниг и ду. Цундела и хӀума лардар вай декхар ду. Вай ас и селхана а элира, и тахана а боху. Муьлхха а съезд йича, муьлхха а гулам йича, тахана хӀокху вай пачхьалкхан низам тӀера дӀа а даьлла, хӀокху вай пачхьалкх хьабогӀуш болу бух, и зӀе хадош долу хӀума, и вай къобалдийр долуш дац. ХӀокху ахь элира селхана, вай цхьа Ӏедал хадавеш ду вай цигахь съездехь, цхьа гулам. ТӀаккха тхо дай а дезар ма дуй шу, хӀунда аьлча аша цигахь хаьржича, со дӀавала дагахь вац, со Дала мукъ лахь. Чекхдаллалц. ТӀаккха вай 2002-чу шарахь низам тӀе а даьржина, со хьуьйцуш хилахь, алхьамдулиллахӀ, со вай хаьржинчунна юххе а хӀоьттина, накъост хила со. ИншааллахӀ, Дала мукъ лахь. Вай цу тӀехь вай цхьа а гӀоьттина шеко йолуш хӀума дац. Со велаш ма, Дела реза хуьлда. Ахьмад, хӀинца ас оккхахь билгалдаьккхира. Аша мел динарг дойуш ма дуй сона. Аша муха дина а дойуш ду, аша ГКД муха йина а дойуш ду. ТӀаккха ас и низам 2002 год царна и иштта нийса даьхна долуш сайна хета далхьара, со эцу шуна юххехь дӀа а хӀоьттина лаьттар вара, шуна тӀаьхьа а хӀоьттина лаьттар вара, хӀунда аьлча нагахь санна и иштта далахьа, со уже преступник, государственный преступник, къоман мостагӀа, пачхьалкхан мостагӀа хуьлуш ву. ТӀаккха хьажалахь, Ахьмад, ас иза юха боху. Эцу хаттарана, хӀинца со эцу шуна юьхь-дуьхьал хӀоьттина, со жима саг ву, вай нохчий ду, жима а, воккха а, хӀума лардан дезаш ду, дӀа вай дуьйцуш дерг юккъера хӀума ду, вай къоман хӀума ду, цундела иштта юьхь-дуьхьал хӀоьттина, ас и къамел дар дуй, иштта суна бехк ма бе. Абсолютно цхьа бен. Со хӀинца кхуза вогӀучу нахьа, цхьа хӀума хӀинца иштта къийса ца хуьлу, хӀинца ахь и боху аьлла, и хӀума дог-ойла хила яц, я даже иштта хӀинца и дан а ца лаьа суна. Ас хӀинца юха аьлларг дуй, что цунна отдельно вахьа а хевшина, нагахь санна оцу хӀуманна тӀехь реза далахь, иштта дийца а дуьйцича, ахь хӀинца хӀара оха иштта дина, хӀара тхуна иштта хетта бохуш, ахь хӀинца хӀокхахь олуш дерг, ахь тидам бе, ахь оха дина, оха и иштта дина олучу нахьа, ас хӀинца элира тӀе, и легитимность олучу нахь, ас цкъа къуьйсу-кх, ас хӀинца оцу чохь нахана юккъахь дийцина ас. ХӀокху Ичкери хӀумана эцу 2007 годехь и имарат кхайкхича, суна дойзу и муха хила, иштта шу легитимный долуш дӀахӀоьттина-кх. И Ичкери низам къобалдеш. И нагахь санна хӀинца, хӀан-хӀа, Оха и къобал ца до, и хьоьца къуьйсуш болу нах а, и вот цу хенахь, и хӀинца хьуна цхьа делегировать дина, хьо дӀахӀоттиний, иштта цара къастош ду и хӀинца. Ас и къуьйсуш дац, и къовса гӀерташ вац. Поэтому с точки зрения такого, хьо легитимный ву, цхьа шеко яц. Но и легитимность, хӀинца оккхахь, и цхьа простой хӀумаш ду, уьш хьуна ловза ма довзий, шинне агӀо юккъахь хӀума ду-кх, и цхьаммо олу, ша ву, вукхо тӀелоцу аьлла. Ткъа нагахь санна и цхьамма нах тӀелоцуш вацахь, цу нахана ца хуьлу боху ду-кх сайн легитимный. И тӀелоцуш волу сагана цу хенахь 2007 годехь хьо тӀелаьцнаш буй, хьо царна легитимный ву-кх, и нагахь санна хьо легитимный волчу дӀаваккха лаьа царна, вот цу хенахь цхьа гулам бина хьо хьалха ваьккхира цара, иштта гулам бина хьалха а ваьккхина, хӀинца хьо дӀа а ваьккхина ала дийш бу уьш. И деш бацахь, и уже ас хьоьга аьлла, и сан къуьйсуш дац, со цунна хьакъ долуш ца хета суна. Суна юха и ала лууш дерг хӀун ду? ХӀинца и пункташ царна боху дац. И хӀинца кхуза вогӀучу нах цхьа дешан кӀант ву-кх вай, вайна вовзуш ву, и цӀе ца йоккху суна, элира соьга, Муса, иштта и барт нагахь санна лоьхуш хилча, вайна ма хаьара хьуьлла. Хьоьгара хӀинца и даьллий, хьоьгара хӀинца и даьллий бохуш, иштта дуьйцуш ца хуьлу, вай хӀокху барт сена тӀехь хилар аьлла дуьйцуш хуьлу аьлла ца гой. Цундела и хӀумаш къийса деза аьлла шена ца хета аьлча, ас хӀинца сийсара со жимма валахь къинтӀера ваьлла, ас элира Ӏаш Ӏабдулбарис масале далийча, цхьа хаза а дацара, уьш со реза вац аьлча, ну хӀара вай юккъера хӀума долу дера аша аьллера, ну хӀинца иштта и къийса а даже хӀара де а ца хета суна, хӀара меттиг а ца хета. Со кхета, со кхета. Иза Муслим, охьа цхьабар цхьа минута. Но хӀинца и тхоьгара даьлла нийса доцуш дерг, тхоьца цхьаьний нисдеш, оцу тӀехь къахьега реза ву. И боху ас, и гулам отдельно, значит, бан беза аьлла. Отдельно гулам бина, комисси кхоьллина, хӀуъу дина, хӀинца тахана вай лелош долчу, дуьйцуш долчу хӀуманна тӀехь. О, нийса доцуш диниг, и нисдайта, и нийса шайна хетарг довзийта, оцу тӀехь цхьаьний къахьега реза ву я? Ву. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вай оцу хӀуманна открытый ду. Кхетар я? Вай и болх бан лууш волчу стагана, оцу тӀехь къахьега лууш болу нах бу, цаьрца вай 24 часа сутки охьа а хойшана, оцу нахе ла а дугӀуш, цара бохуш долу хӀума тӀе а лоцуш, и вайна тахана вай лелош долчу хӀуманна пайдехь долчу хӀуманна тӀе а тевжина, вай барт хила болчу хӀуманна тӀе а тевжина, вайна юкъахь маслахьат хуьлу агӀор юй, и чекхдаккха реза ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Вай вежа агӀор. Хьайн агӀор а эла, Дела реза хуьлда. Муслим, Муслим, сан хаттар цхьа тоцца, Муслим. Ха, сон дон, яхка билча кӀентий, хӀинца ара иштта и Ахьмада аьлла долу хӀуманна царна хӀара доцца, со-м ала шорта дара нохчийн шиммо хӀинца. Да, хӀинца вай цу цхьа дика юкъара дӀаделий иза, дуй? Иштта хӀокху шиммо дика тойзи, хьадилли иза. И цхьа хӀума, и цхьа хӀума дара. ХӀинца вай дина лаьттаниг ду, хӀинца и ца хьадеаниг. ХӀинца 2007 года, хӀинца и масала, хӀинца ГКД юьйцу вай. Иза ГКД положение, ахьа хьайна йойза эли, хьо дагахваьлла волуш, массо а хӀуманна хьо дагахваьлла эли а, ну, тхох цхьаннех Ахьмадица иза тӀехь цхьа шозза къамел дар бара, хьо вайгахь ваьлла ма вац, и муха нисделла. Цкъа, значит, цхьа кхечу наха дагахь а волуш, хьо бинчу бу балха, цхьа хьайн мненица а, и делахь, я кхечу наха царна, тхуна юкъара боцуш наха царна, хӀара болх иштта нисбелла аьлла. Бац, и ахь талла ма бина аьлла ца, хӀунда аьлча тхо и бинчарех ду хӀара болх, Аша и муха бина, чӀогӀа кхеташ ву со. Дика чӀагӀо боху, дон. Дика чӀагӀо, дика чӀагӀо. Вай ша дика чӀагӀо боху, чӀогӀа туьллуш дац, Дала мукъ лахь. Иншаллах, иштта неца вай вот, иза даьхкина дац шуна, дона. Я гӀура дац шуна, адам вай нах. Шуьга ду хаттар, Со, Ахьмад, со хаттар хӀун дара, хӀинца хьадеаниг ду, хӀинца положение тӀехь билгал даьхкина ду. Иза хьал ГКО тӀера, тӀаккха ГКО Маджлиси Шурай низам 2002 годе бух тӀера ю шуна хӀара кхидӀа яьккхина, билгалъяьккхина кху юй. И ша йолу иза вай и коьрта паччахь, военное время долуш ду вай низамаш билгалдаьлла, эцу бухаш тӀера хӀинца хӀара ду шуна аьлла, иштта поэтапно вай цхьа а билгал ца доккхуш, и тӀепӀег ма тан шайга хьаеллуш, иштта дӀа а нисдина ю вай, алхьамдулиллахӀ. Ду, массарна а хала ца хилий. И хьаделла, хӀун боху бу вай? ТӀаккха хӀинца и вай гӀалаташ дӀанисдан деза, цхьа а шеко йоцуш. Но и хьадеана долу хӀума и дӀадаккха ма ца бохуш, ца бо хӀинццалца, хӀинца масала, и ГКД кхуллучу хенахь, цул хьалха иштта вай хьадеаниг дара, иза ша дерриг, и ас дӀадаккха ца боху, ас ца боху, ас ца боху, ма хӀинца вай и бечу барт юкъахь, вай дерг лардеш, долу гӀалат дӀа а доккхуш, кхидӀа гӀо боху ма ду вай, дуй ду. Ас хӀинца аттехь Абу-Бакр ву, и до тӀехьа Ӏаш Муса ву, тӀаккха шуна юкъахь кхин цхьацца накъостий бу. хӀинца шу хьалхе дуьйна, да, ас хӀинца Украинера цхьа кӀант ву, Да, ву, кхетам со. А, кхетам, Нелуьйча. ХӀинца ас цаьрга дийцани, может, со шу царна цхьа хӀуманна тӀехь реза хир вац, я цхьа гӀалаташ дийна, кхин дийна аьлча. Ну, хӀинца и вежарий шуна юкъа баханий, и шу царна буй, со шуца барт ца безахь, а цаьрца барт беза хаьа суна. Цундела хӀинца и барт иштта доьхуш бу-кх. Ас муха дохуш ду? Нагахь санна иза, и доцу эхьахьий, ас и цхьацца вежарий бу-кх шуца юкъабаьхкина бу уьш, буй? ХӀинца, например, шуца со реза вац сайх цӀерах олу ас, например, со цхьа хӀуманна тӀехь реза вац аьлча. Значит, хьакхана а реза воцуш. Цхьа хӀуманна тӀехь цаьрца къийса деза аьлча, и къийса ца лаьа суна, хӀунда аьлча къовса доладелча, и цхьа вон питана тӀе тӀедоьде, мел верг эшина хуьлу цунах. Иштта, валлахӀи, иштта бен ойла ма яц. Муслим, Дела реза хуьлда, диканца декъам. ХӀинца.